Ministru Agrikultura husu agrikultór sira iha munisípiu Ainaro atu badinas halo natar no kuidadu mákina ne'ebé distribui ona. Ministériu Agrikultura, Pekuária, Peska no Floresta, kuarta ne'e hamutuk ho Banku Mundiál distribui mákina ki'ik fila rai hamutuk lima, mákina kuda hare lima, ba grupu agrikultór sira iha Fatunaru, suku Kasa, postu administrativu Ainaro Vila. Hafoin distribui no halo lansamentu ba mákina kuda hare, Ministru Agrikultura, Pekuária, Peska no Floresta husu ba grupu agrikultór sira atu kuidadu mákina ne'ebé mak distribui ona, no enkoraja agrikultór sira atu badinas halo natar no to'os. Ita husu ba sira ne'ebé simu daudaun mákina sira-ne'e, uza mákina sira-ne'e ho di'ak, ho kuidadu, sira hetan ona formasaun, treinamentu, hodi oinsá atu utiliza mákina sira-ne'e ho di'ak, no halo manutensaun rasik, manutensaun ba mákina sira-ne'e ho di'ak. Ita husu ba sira hotu atu bele badinas tama sira-nia natar. Mákina sira-ne'e ba grupu-grupu, mas grupu ida se la sala iha ema na'in 15 até na'in 30, mas mákina ne'e ba sira, mas hirak ne'ebé la hetan mákina, la tama grupu ne'e mós, sei bele asesu ba mákina sira-ne'e. Ne'ebé husu ba agrikultór sira hotu, i liuliu ba iha Ainaro ne'e, liuliu iha parte Hatudu, no mós iha Raibere, ne'e hakarak atu sira hotu bele halo natar. Ne'ebé ho mákina sira-ne'e ne'e ita fiar katak sei ajuda ita, ajuda sira liuliu hodi halo natar barak liután, luan liután, ne'ebé ha'u husu ba agrikultór sira badinas para atu aumenta produsaun hare. Orsamentu ba sosa mákina sira-ne'e hetan suporta husi Banku Mundiál, tanba ne'e reprezentante Banku Mundiál husu agrikultór sira atu hasa'e produsaun hare iha Timor-Leste. Ha'u kontente tebes iha ne'e ho ministru. Ami kontente tebes servisu hamutuk ho ministru no Ministériu Agrikultura. Servisu di'ak. No ami espera katak produsaun aumenta tinan-tinan, importante tebes por Timor-Leste. Prezidente Autoridade Munisípiu Ainaro hateten, populasaun iha munisípiu Ainaro maioria agrikultór, nune'e mákina sira-ne'e sei fasilita liután agrikultór sira-nia servisu. Agrikultura ne'e ne'e área ida ne'ebé maka prioridades ba munisípiu Ainaro. Tanba ita haree katak husi agrikultura bele fó han ita-nia komunidades barak, i depois ita-nia maioria, ita-nia populasaun mós agrikultór. Tanba ne'e mak ho mákina sira ne'ebé mak fó mai agrikultura sira, bele ajuda sira, fasilita ona sira, atu nune'e sira bele badinas liu halo natar. Tanba ita haree katak anteriormente sira uza manuál, sira tradisionál, sira kuda ho liman de'it, ba kustu ne'e boot tebetebes. Maibé ohin kuandu ita tama, ha'u señór ministru tama iha kabubu ida, la to'o 10 minutos ami halo tiha kabubu ne'e hotu tiha ona. Ida-ne'e signifika katak ajuda tebetebes ita-nia agrikultór sira hodi hala'o sira-nia atividades be natar nian. Sente kapás kmaan ba ami agrikultór. Tanba ami simu mesin kuda hare nian, hand tractor, mesin kuda hare nian ne'e fó kmaan. Fó kmaan ba ami. Ami biasa ne'e, ami halo hanesan mós, halo grupu boot ida. Ema bele 60, 70. Mas agora ne'e, ami sente di'ak ne'e, tanba ita na'in ida rua mós bele. Totál orsamentu ne'ebé Banku Mundiál apoiu liuhusi programa SAPIP, Ministériu Agrikultura, Pekuária, Peska no Floresta, hamutuk tokon 21. Postu Administrativu Ainaro Vila, suku Kasa, iha natar hektares 136, maibé daudaun ne'e agrikultór sira utiliza de'it hektares 50. Santina de Jesus, Tito Silva, GMN.